Autoridade lokál iha suku Maina Primeiru hato'o ba Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, atu hadi'a infraestrutura bázika hanesan estrada, bee moos no eletrisidade. Tanba dezde ukun-an husi primeiru governu to'o ohin loron, governu dasia, iha suku Maina Primeiru, liuliu aldeia Lere Ira, nafatin iha kondisaun ne'ebé ke la favoravel. Situasaun ne'ebé maka iha ha'u-nia aldeia, nu'udar xefe aldeia lian komunidade ninian atu hato'o parte infraestrutura nian durante governu, primeiru governu to'o nonu governu, ami nafatin iha kondisaun ne'ebé maka la favoravel iha ema barak nia matan. Kona-ba infraestrutura bázika, estrada, bee moos no eletrisidade. I iha ne'ebá ohin ita-nia Vise-Primeiru-Ministru hatete ona katak labarik sira tenke loron ida hariis dala rua. Maibé ami-nian bee besik komunidade maibé kanaliza atu mai tama ami-nia aldeia la iha. Tanba ne'e maka husu ba parte relevante atu nune'e bele tau pontus importante ba parte relevante atu nune'e bele relata ba governu hodi nune'e bele ajuda netik ami-nia aldeia ida-ne'e. Iha fatin hanesan, xefe suku Maina Primeiru, Martinho Júnior Pinto, hato'o preokupasaun relasiona ho eletrisidade ba komunidade uma-kain 500 mak seidauk asesu, inklui mota sira ne'ebé sempre difikulta movimentu komunidade nian, tanba tinan balu liubá halakon ona estudante ida nia vida bainhira fila husi eskola ho kondisaun mota tun. Ha'u reprezentante husi aldeia hitu ne'ebé mak konklui zona Alto Lalilo nian, ne'ebé mak seidauk asesu eletrisidade, kuaze uma-kain 500 mak seidauk asesu eletrisidade, dezde primeiru governu até nonu governu ida-ne'e. Em segundu proposta, ha'u hakarak hatete ba Vise-Primeiru-Ministru, ohin dalan ne'ebé mak ohin Vise-Primeiru-Ministru liu daudaun hela, katak iha ne'ebá ita iha ponte rua, iha tempu pasadu ne'ebá ita-nia estudantes husi aldeia Leradu ne'ebá atu asesu ba eskola, mota lori até data seidauk hetan. Hodi ne'e mak ami husu ba Vise-Primeiru-Ministru atu tau matan ba ami-nia ponte rua, ou ida fali mak iha ne'e maka aumenta ba ponte tolu. Em terseiru, ha'u husu ba Ministériu Dezenvolvimentu Rurál nian, ba programa ne'ebé mak ohin tama iha aldeia Naruten ida-ne'e. Husu mós ba tanba ha'u-nia komunidade iha aldeia haat ne'ebé mak refere, ha'u kuandu bá vizita sira, sira sempre ezije dehan hanesan ne'e. Oke, na'in xefe suku, se karik bele, entaun programa dezenvolvimentu rurál ne'ebé maka desloka iha be Naruten ne'ebá, husu mós ba ita-nia na'in Vise-Primeiru-Ministru, atu aloka mós sira-nia ema orsamentu ne'ebé mak balu, atu nune'e ami-nia komunidade sira ne'ebé mak refere bele uza, hodi nesesita benefisiáriu ba sira-nia aldeia. Hatán ba preokupasaun komunidade sira-nian, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino esplika, kestaun ba infraestrutura bázika ida-ne'e, nia parte levanta beibeik ona, tanba ne'e nia husu ba xefe suku Maina Primeiru atu hatama proposta ba governu hodi haree. Orsida destakadu ne'e bele entrega buat tolu importante ne'e listrik. Tanba ha'u levanta beibeik ona iha parlamentu, ha'u levanta beibeik ona ba listrik ne'e seidauk la'o. Listrik, estrada ho bee moos ne'e. Para BTL mai, oinsá mak monta bee ba uma-kain sira. Liuliu besik uma-kain. Tanba bee ne'e ha'u haree sei sai de'it entaun. Ida-ne'e haruka husu ba xefe suku liurai para atu halo ida-ne'e. Lereadu mak horibain survei. Lereadu mak ohin ko'alia kona-ba dezenvolvimentu rurál tama ne'e. Oke, entaun prontu. Lereadu tama uluk, tinan ne'e Lereadu tama. I depois tuirmai fali aldeia seluk ami sei hatama. Mas antes aldeia seluk ne'e antes hatama, mós forma ona, halo ona modelu kooperativa. Apoiu husi ba kooperativa rasik, Sekretáriu Estadu Kooperativa. I depois apoiu mós husu ba Ministru Agrikultura. Sira mós iha transferénsia ne'ebé ke bele apoiu. Ne'e para grupu ne'e tenke iha ona, mas kuandu osan ne'e mai karik, imi ho karakter kooperativa ona. Para osan ne'e labele mai hanesan uluk ne'e, ó ne'e ajuda de'it imi halo hotu. Lae, tau ona hanesan modelu hanesan. Tanba ha'u sei husu, ema karik fali apoiu tan ba aldeia, mós ha'u hanoin modelu osan hanesan. Tau de'it iha kooperativa, para book an ne'e. Hodi nune'e para ita tenke ho kakutak bisnis. Porque ita-nia kakutak ne'e la'ós kakutak bisnis. Partisipa iha atividade diálogu ida-ne'e, autoridade lokál Maina Primeiru, reprezentante PNTL, profesores, estudante, reprezentante juventude sira, inklui komunidade sira ne'ebé hela besik.